Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah.
Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Salam. Hurian itu hata, tapuk kama parminggota di bagasan managoton, martang yang mahita. Tapuji matuhata siap buku de nomor sada do 2. Mar hite-hite go rinde bata ama do guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do guarni tondi porbadia na tumapalangi do tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui disusun na denggan na semangasi asalam gada hamu marhite siani
molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu made bata hagogotai ulopon hamu made bata si Jakobi. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para seroha na semorong didok hatam ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon say parohai mahami asa uduk hami di lomone roham jalahot hami dia perseaon nature asa totong makirim di haheheon do di hasangapon sogo sileonom mutuaka na persea diho. Amen. Kapege mapati nito hata imapati parjolo do lapatanna. Au do Jehova de batam nina de batata dang jadi marakup au baenom mu de batam. Dia do lapatani odo. Ikon biar rohata jala humolong jala upos mida de bata asamida nasana adong. Ima sahana atong rak mangidogogo mahita lau mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulaon na barto pati me. Amen.
Tatopo tima dosa tanah godang itu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha nasumurong amani Tuhan Yesus Kristus si panguluhami halak pardosa na dangolon rotu jolom dia bang basa ni habadiaun mi manopoti jala menganggukkan dosa nami masai jot farsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambainan nami narwai dang huha holong ni hami ho sian nasa rohan nami dohot nasa hati-hati nami dohot nasa todi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doson diri nami hubayan hami dibahini tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatian saliling nililing nai alani maporus mahami nuang tu asine roham nagudangi mangi dosian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhuna sayrupi mahami pauba rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan roham si panguluhami dohot alai guarmu nabadiai ale Tuhan saya asima roham rihami nadangolon amen. Tabegema baga-baga taringo tu hasesani dosata. Songonon dohatani Tuhan Yesus. Roh mahamu tuau hamu akan aloja jalan asorat. Upasonang pehamu buat hamu maawakku tuhamu guruhon hamu masian au. Aina labok doau jalan asarat marroha asa dapotan hasonangan todimuna. Aina labok agakku jalan yang dohot upa persatan hasangapon madi debatana di gijang. Amen. Please
hatani debata turpo epistel di minggu kuasi modo geneti sadarion imana di sian pesalmen 37 ayat 34 1 ayat 40 margati soring mahita majahasa hapo si majahoba jala pahuti dalan nai jadi pati bulonna maho tumean tanoi idaon muma hasi siap ni aka parjahat. Bidang sada pajahat na sumali jalan maluhun ibana songon hau naruhun ditangkubun. Jadi mamulus ibana hapedang disibe pola dilului ibana hapedang jupang. Saya matakan halidangi jala bereng natigori. Saya ada meon do ujung ni salah tomon. Alai saya siap do sogot akka pangalaw si sudena pinopar ni akka parjahat pe siap do. Yang Jehovah do yang patua ni akka partigor ibana do pangabatuan nasida dipiliki nagogota. Ditupai jala di palua Jehovah do nasida di palua do nasida sian akka najahati jala ditupai nasida sian marhaposan tu ibana do nasida ima sahatna martua ma akan atu mangihon hatani debata jalan no piapsa amen. Tidako maha persiatai songon nahina tidako ni dongata sao persian disadok pertibion rak mahita madok au persia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangi do tano au persia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabe siaton di perbadia adorang sobubuan ido tuhata natuman na bernit di banghuman ni silatus namate terpazal do ibana di hau pinorsilang natua tu banatoru dung ditanam namula dari pangunun namanai tu surgo lahu tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana kumla sogo tu tanoon manghumi halat na mangulu dohot na mate. Au percaya ton perbadia. Jala adong dosa dahuria na badia. Huria atau penela Kristen akan na badia. Dohot ya sesani dosa. Dohot ya hatai na mandok. Mulak mangulu sogok daging halat nang mate. Masalah sudah. Amin.
Shalom. Titing di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 24 April 2022. Parmingguan di HKBP Rawamangun. Jadwal dohot hatentuan ni parmingguan di HKBP Rawamangun. Boy mata jaha di harotas titing ni Huriata. Mardomu ala nunga di totopan DKI Jakarta gabe PPKM level 2. Mulai bulan April 2022, ruas nanai marminggu di gereja nunga boy tolu halak sabangku. Doho tetap menjaga protokol kesehatan. Partangyangan week. Rabu 27 April 2022, pukul 10 sia web, patu paun ni Huriata do partangyangan week marhite live streaming sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa mandohoti partangani di Bagasatabe. Pandidion Nabadia. Minggu Sadamei 2022 di parmingguan pukul 10 wib di Patupa Huriata do Pandidion tu dadanak. Akan atoras nanai mambuan dadanak lau manjalo Pandidion Nabadia asaro mendaftar dohot marguru Arim Jumat 20 sia April 2022 pukul 10.30 di gereja. Jala di Buanma surat pengantar sian sintuawik dohot kartu keluarga gereja. Perayaan Paskah dohot parheheon sekolah minggu. Sekolah minggu HKBP Rawamangun patu paon perayaan Paskah dohot parheheon jala rangkaian kegiatan songona adong di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Doakan natoras asa mendampingi dana sekolah minggu mandohoti kegiatan Paskah dohot parheheoni. Perayaan Paskah Distrik. Senin 25 April 2022 pukul 10 wib maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP di Patupa do perayaan Paskah se HKBP Distrik Walu DKI Jakarta dohot persekutuan perempuan distrik Ima Nagabe Panitia. Utusan sian HKBP Rawamangun 5 halak Ima sian seksi perempuan Huria SPH. Kurama HKBP Rawamangun. Ganup hari Jumat pukul 20.00 sahat 22.00 patu paun ma latihan kur ama HKBP Rawamangun maringanan di ruang Timotius. Sude ama diundang asa mandohoti latihan kori jala minggu sada Mei 2022 di parmingguan pukul 6 markur do ama HKBP Rawamangun. Tim Digital Komisian HKBP Rawamangun. Tim Digital Komisian HKBP Rawamangun perlu relawan editor video minimal boy pengoperasian Adobe Premiere ruas ni Huriata nanaing pasidohot tu tim digital boy ma menghubungi Sintua Iwan Monang Sihite di nomor 0812 755 07 Walu. Ruas baru. Minggu sadarion Tajalo dogabe ruas baru ni Huriata, ima keluarga Nyonya RJ Simatupang, Rika Rahma Ida, Francisca Boru Sihombing. Rabdo hot sahala iana konasida, Rosian HKBP Resort, Immanuel Kelapa Gading, Jakarta Utara. Alamat Jalan Cipinang Baru nomor 30, RT Sia RW Tolu, Jakarta Timur, Wik Cipinang. Tuhata nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata. Tarlu mobi di jolo ni tuhata. Titing naing marbagas, titing parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma tupal Kristian Pratama Tampu Bolon, ruas ni HKBP Rawamangun, Wek Kayu Putih Kavling Polri, anak ni Amata Edward Jen Peter Tampu Bolon Nahinan,
tubuni inata Martalena boru sinamo, dohot orwana diantini Adelin boru sinamo. Ruas ni HKBP Romangun wik khusus. Boru ni amata Mintaryanto, tubuni inata Tita Cintawati Nahinan. Pamasu-masuan hari Sabtu 8 Mei 2022 pukul sia web di Gereja HKBP Romangun. Tuhata nama sumasu nasida gabe parsaripion nas denggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Pelian dohot aka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pota bain sangap di guarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ate-ate doh roha munabe di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Huriani tuhata nahina holongan di bagasan guarni Yesus Kristus. Selamat hari Minggu madihita saduna. Tatangi homa berita nauli sinuratun ni apostoli diulaun ni apostol bidusia ayat sada rodi ayat onom tapehuti hukma. Alai saitong dope diodapon si Saulus asupasup doho pamunuon dopak sisean ni Tuhani. Ditopot ma situani malimi mangido surat madapot to nakaparguruan na di huta Damaskus asa ihotanna zala buanunna tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe nasa nazupaksa akan manguhuton ugamoy. Alai uju di tongadalan ibana mardonok kon huta Damaskus topuma sumillam sodang siagijang humaliang ibana. Jadi tinggang maibana tutano dungi dibegi masuara nama doktu ibana. Saul, Saul, boasa liliam muau. Alai di dokma, isi doho Tuhan.
jadi do ibana Jesus doau na nililiami susamaho menadahi tura-tura akahitir zala terhalomong ibana madok dia ma bainokku Tuhan di pangidoroham hatani Tuhani tu ibana hehe maho bongoti ma hutai disima pabuau tuho si bainomu ima sana hamunak kadamang dainang hahanggi pinaribot di bagasan goarni Tuhatta Tuhan Yesus Oma minggu nang perzulu dungta pestahon pesta Paskah lumubi haheheon ni Tuhatta Tuhan Yesus di bahinido di tradisi ni gereja-gereja Lutheran minggu Paskaido sa sitonga yang gobona ni haporseota laos obartusido nangguar ni minggu tasadarion diguari minggu kuasi modo geniti songon poso-poso nawasa di susu natama lapatana ikon songon poso-poso iba polos ni rohado haporsiaw ni halak Kristen nang makilala hehe Tuhan Yesus di bagasan nguluna sai ikon dihilala ibana mauas ibana tudos tu sahalak poso-poso mauas di susu natama sian inana hamunak kadamang dohod dainang sada hapataran ni zolmana songo poso-poso na uasa di susu natama iman wang minggutta sadarion marhamu baon di bagasan Yesus muba di bagasan Yesus nang pesederhana padohani alineng do zamot lapat tonota marhamu baon di bagasan Yesus jaina kolan marhamu baon dibuhi di persurion di parpaheanon di pakatayon alaikon marhamu baon di bagasan Yesus dong na jinauhon na di bagasan minggutta sadarion nunga sudehi tamaboto ia si sauduson sahalak Yahudi jala marjahatu marga di Israel sia marga Benjamin maimana jala patanna dang nahara ruar si sauduson na mangalili akahalak Kristeni alay orang dalam dong halak Farisi do ibana jala keluargana pe murni san halak Heber lapatan na asli do ibana halak Yahudi di dok tubuh di Tarsus di luat Kilikia manang tudos tu Turkemei nuai alani parsihohotonna dihajahudionna tuk subuido tarzalosa lububi makapersiai Yesus Kristus si palua di ibadah tuk sosia do turohana behama parheheon ni Tuhan Yesus siat tanoman jala tung so masuk go tu bagasan ate-atena moloy kon gabe dohonon nama Yesus anak ni tukang hawi gabe anak ni debata di bahini sude akan percaya tu Yesus dirajumi ibana iko patut si lilionna
Zala si pasidengonna sian nasa halak parisi di tiki. Hurian itu hatta molo di halak parision dirajumi do isema nabui mangalili akasisian ni Kristus patuduhon haporsion nadui dirajumi nasida. Bahkan dia tong gabe hira amal dui masalah haluaon di hajahudion. Alanido melolam godang dia tong nabui lelean na, nabui bunuon na, saya hiranat nang tumakas doi bana martuhan di hajahudion na. Iban na songoni marsigorgor nang rohani si Saulus laho mangalili, laho mamunu, laho mangihoti akan nabersea di tuhatai. Mulut pamana naking dia ya 2 pola lawi bana manopot situani malim. Laho mangido surat madapot tonak perguruan dari huta Damaskus. Mazalo surat lapatanna semacam surat kata belece, legal standing, asasah ulaonna mangalili mamunu pasikor-sikorhon halak Kristeni. Datu padong konwa ngakau gamo na makilala molo sweeping tuhita halak Kristen, dianggap boy tong gabe amal di sebagian na mangulahon ugamona. Jadi yang dohoran ni zolma benasala si Saulus dison secara adat parugamon ni Yahudi nunga si tongi bana mangulahot sa ala nunga dapot sa surat na ni harwarhon ni situani malim. Hamunak kadamang doho dainang tupa dinguluta sinuaing pe bodo ta adupi ragam niaka batabat ragam niaka odam-odam maol ni izin lokalisasi murah HP pajong-jong gereja maol. Sipata dang siat turu hatta di basian namar negaraon. HP nian napature-turehon partudion ni huriyai do. Asa zamot nang huriyai doho akka masyarakati dihobasi unang mangulahon akka nasosuman. Dai ko pamuraon ni pamareta manian parwarhon izin tu gereja. Dang gabe pao maolon na doho akka sistem udang-udang na manopol kebebasan beribadah di tengah-tengah di bangsota. Dai kotakupon ni pamareta manian aka kelompok-kelompok intoleran na sayolo manggosa-gosa doho mangarosak aka gereja di tengah-tengah ni bangsot taon isarani rancai ke kerupani diakatik kena parpudion jala sahatu sonari Philadelphia do situ ala tongon huhubasi hami di tiki di Bekasi na maulat do minggu. Jangankan beroleh izin, beribadah pun kadang-kadang kita tidak bisa. Benar sehuro hupangido sa sitong ngahita raw mangunod deba iko sayolo ndam berpungu mang nasian wek manang nasya punguan si patalao tu Philadelphia si patalao tu situ unak kulat dison rupani asabu tahilala. Auna jotat doh etong marminggu ditiki di Bekasi insalla rupani ala marminggu di jabu-jabu laos di bayan nasida ngai di pitu ni permingguan ni ima haci na doh pojokna na marminggui persuk di bahed diba akan somarlo meniroha di laun nadinggan di hasya. HP lupa nasida sa sitonga merujahat tuhatan debata say adong gonang pudan ya kato-koto ke gereja semakin dihambat semakin merambat. Ido banaya di hati dakon Polikarpus seorang tokoh gereja tahun 1300
tahun 156 di bonani huriana perzului jala sahak doenang tu hita halak Batak dina dibunuh simun sodoh siliman gabe meh menang kesaksian nama dok mudar ni nama te martir dong boni ni huriai. Darah yang tercurah dari orang-orang yang memberitakan Injil sesungguhnya adalah benih dari gereja sehingga tumbuh sampai sekarang. Hamuna kadamang doho dainang zolma marsakap dalanna zahuba do patot tuhon lakana. Disakapi si Saulus do nang mangalili mangihoti mamunu halak Kristen sahat tu Damaskus. HP didalani do ibana ditakup debata. Sakak ma nang manaku zolma. Alai dipahusur debata doi gabe ibana tertakup ni debata di bagasan holong ni rohana. Marhite-hite silami naso sanggup ibana marnida buhi ni debata. Ubahit tinggang ibana jalamada butu tan. Dangarong nabui marhuaso nang go sahalak pe pazupa marnida buhi ni debata. Sa sitongan nang doron na sot ima tukso talu bohita dihadusota dihazahatotta dikelemahatta pazupa buhi do debatatay. Jaidang sekedar pemahaman harfiah na subuhi hita pazupa buhi do debata ay sisian itu hata Jesus rak mangat do rak minum bo rak merdalani do. Allah yang guna ulbohonon na naubalga ima tak terbahen hita madzonohi buhi ni Jahuba hobbar tuak kahagaliota hobbar tu hajahatotta do akagudang ni hamamagota ditongani hasyanganon. Alai songod dia pe roa ni pangalaho do dosa ni si Saulus dang lomorohani Jesus si Peter mate ibana. Gariada dipakulingi do. Saul, Saul, buasa liliamwa. Lapatanna sadia gurang pe sa sitonga hazahaton dosa do hamamagota di Portibion dang di halomohod debata hita tormate di hazahatot tay. Alay naeng bigota gari si Saulus parzahati boy no ditangihon ni mana suara ni Kristus mamakulingi bana. Dai kumaila mahitan yan waingon. Ganu minggu hita marminggu, ganu pari hita majah renungan, majah YouTube, manoton YouTube. HP tu padang boy takas tabege, taida boy ini tu hatai. Jadi urang sepata liaro hatta memereng si Sauduson. Nang pe perzahat ibana, nak pe zarang ibana dimulanai maka persyai hata ni Tuhan Yesus. Alai bidok gosi malolong ngamernida. Taredo separion na tumangihon suara ni Kristus na makulingi ibana. Perjupangan si songoniman yan naing tubuh di hita sonari di zaman modernon di tongani ngoluta di keluargata doh di sudi gulmit ni parngulota. Perjupangan ni si Saulus doh Yesusi patu pahamu baud di bana. Perjumpaan Saulus dengan Kristus membentuk hidupnya untuk sebuah transformasi hidup yang jauh lebih baik. Perjumpaan Saulus dengan Kristus membentuk kehidupannya berubah dari masa lalu menatap ke masa depan. Bukan sembarang perjumpaan Saulus dengan Kristus. Alaina makorhon hamubaun, makorhon transformasi di diri si Saulus di perjupanganna dohot
Kristus. Parjupang sisongono manyan naikon ganub hitaris. Dinapazupa hita doh debata marhiti-hiti hatana majaha bibil marhiti akapar sauran permingguan doh pertanyaan mulai kolam zut pazupa doh Kristusi ngai kolam sumurung holong ngiro hatta ngai kolam sumurung dengan nihaba sauta marodopo salu nakazolma di hasiangan. Hamunak kadamang do dainang dia masada hapataran nisia si Saulu soberengota. Aidung gabe zong imana dihilalai mana ma adong na soberes di dirina. Dia mai dang marnida be ibana. Nagudangan donian aka pangatusion pemahaman tafsir taringotuson ala yang gua sendiri memahami secara sederhana ima dang di palawas Yesus beibana manatap tu masa laluna dopak pudi di bahani do ikon pidom si malolongna ala ikon bulan ni Yesus matibana ngulu nai baru panatapan nai baru pernidaan nai baru dukop pazupa dohot Kristusi. Oleh karena itu kadang-kadang Tuhan Yesus juga menutup mata kita terhadap sesuatu yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Agar kita boleh memandang lurus ke depan. Menatap hidup baru di depan kita bersama-sama dengan Tuhan. Gabedo iba nama isi doho Tuhan. Dungi diulakul Yesus mamuse audo na nililiami. Mulai Yesus audo na nililiami lapatana di pasobok Yesus durina tua kasih siani. Di pasobok Tuhan Yesus durina tua kanahona lelelelei. Di bagasa diri ni zolma nahona pusaido bohi ni tuhata Tuhan Yesus. Iro dan tuhata Yesus tuibana dung disukun si Saulus dung pazupa partinadana dung pazuka mata ni dekke tu mata ni doton khobar tu nguduta si ganopari gabido si Saulus ma tong dia ma benokku Tuhan. Artinya kalau kita memiliki perjumpaan dengan Kristus, kita menjadi bertanya, apakah yang saya perbuat Tuhan? Jaidang bui jolma napazupang doho Yesus, nama jalung ulunay baru, dang ikon holan so songonim. Alay ko dohonon naro dinguluna, dia mabahenokku Tuhan. Perjumpaan dengan Kristus mendorong setiap orang untuk meminta petunjuk what the next setelah bertemu dengan Tuhan Yesus. Nomor sangat kita rupane mangedeh buku ede nomor 127 na jupangau na siroha. Perjumpangani memiliki gerak setelah berjumpa dengan Tuhan Yesus. Ahedok Tuhan Yesus tu ibana hehe maho bongo ti mahu tai. Ai di sima pabuaon si baeno tu ho. Dak sudat si Saulus lao tu Damaskus. Tongdo dijujui Tuhan Yesus ibana borhat. Alai berubah masakap nama ngelilihian, dohok nama ngihotihian, dohok nama munuhian, gabe majalo pudanai baru hama malum siad debata marhiti-hiti si Ananias. Kenapa jumpa ibana idok si Ananias batu ibana labok ko hatana mulutazahan non di
Ulang ni Apostel bidu 22 ayat 3 di 16 hehe maho anggia ninda ibana. Dayoma sudah mi namraha maranggi di baga satu hatta ya teh. Dan idok si Ananias benga toho bertobat. Ngasih tong beho si haposan. Ngasih tong bedang ulah munazah tuzulanon. Ala nunga di boto si Ananias dang dipakulingi debatado merhite Yesus si Sauduson. Dang diida si Ananias besok dia masa lalu yang suram ni si Sauduson. Jadi hita pe balo pajupa hita kanang tinubus ni tuhata rak marsardo meminggu dak pola besai pengau tingotota ayo nauzui dak namatak hama magom. Dungi marsar pehita tu ibana jamok do ita tu iba ay mantap pancopeti buhinei do mago persuryon na anggo pencupeton nai hok doi indarupa. Hape tu pangatu padi pabukai mana nasarohana nasotodina pazupang marsardo tita alai sifata dang ukap rohata mazalo ibana dihamu bau ni rohanai deba mula goaka naung manada Kristusi mengulahon nasosuman. Ala dihilala dang dijakon ibana doh denggan doh labok doh holong di bagasan hatani debata. Ido ibana ma marnida maho anggia. Nanti isi manoso malengleng ate-ate ni sahalak perzahat. Di napazupa do sahalak naposon debata nang torasi tutu. Dang dilupa ho di bana be haurangan nalai pitro di bana marnida maho anggia. Nunga dipilih debataho asa tadaomu lomo ni rohana asa idaomu pertigo ribana asa begiomu suarana alai sadanai narumikot asa gabe sitidangi ho dina binegem dohot nani idam. Hatana parpudiom masada odolan dihamu bau di bagasa Jesusi asa gabe sitidangi hita tu natabegi dohot na taida. Sahalak pangalohian muba gabe pangoloi di Yesus Kristus. Sahalak pangasupihian muba gabe parholong di bagasa Kristus. Sahalak pangodam-odam hian muba gabe para siroha di bagasan Kristus. Sahalak pangalele Kristusian muba gabe sihutok Kristus. Sahalak zolma na mangasa gugunahian muba gabe mangasahon hatani debata. Hamubaun si songono manyan naikon patar dingoduta si sonari. Ibad do arong macay keras tadi panidangyon ni Apostol Paulus di Filipi 3 ayat 10 opati nang huanggap najului hautungad diau nuaing hurajumi me gabe rapan-rapan. Apa yang kuanggap untung bagiku dahulu kini saya anggap menjadi sampah yang hanya patut untuk dibuang dan tidak layak lagi untuk dipakai. Jadi molotei di Josona mang nuaing hira peraturan berbaris tiki SMA doho SMP rupani dunggabe pazupa do Kristusi bana dungi dilupa masa lalu merhiti-hiti na so mamereng ibana alai dungi mangalak kay memana muse lahu mangului hatani debata. Ima suf, ima metanoia, berbalik dari rencana yang semula 180 derajat, tapi setelah berbalik dia tidak berhenti, tapi dia melangkah berjalan melakukan kehendak Allah.
Hamuna kadamang doho dainang marhamu baon di bagasan Jesus. Boy doy patupaut tamolo marminggu kuasi modo geniti ikosongon poso-poso nawasan di susu na tama. Dak kaya boy sirang sada poso-poso sian inana di hamek metonai. Dak kaya boy sirang minum danak poso-poso sian inana laho magudang ibana. Daladak kaya olo sada ina majua maol-maol mangalehom minum anak poso-posona. Di bagasa rohana takas makilalahon sian nasaroha doho toddi di lehoni mana dirina tu poso-posonai. Zala di bagasan na minumi anak konai di sido di patubu. Holong ni rohana. Songoni mahita rap doh debata marhiti-hiti hatana. Tung nasubui sirang hita marhiti-hiti susu natama ima hata ni debata. Nagay ujahan di sadok gulmit ni nguluta maragugui hok kita asa bui marhamu baon di bagasan Jesus. Dak sekedar marhamu baon di buhi di persurion, di pahean, alay marhamu bau di bagasan Jesus. Martang yang maita. Mauliate puji-pujian rohanami di hoali Tuhan, malanunga di pakulingi hohami marhiti-hiti hatam, nama jauh kami asa saya marhamu baon di bagasan Jesus. Nungaragam situtu parzupangan nami dohot tuali Tuhan di nama jaha Bibil manangihok katam zamita di parmingguo di pertangyangan di keperpunguan dohot lan akan asing. Saya pasu-pasu matuhan parzupangan nami asa makorhon tu hamu baun naduminggan di bagasan ngulu nami. Unang marisuang akka parjupangan nami dohoto. Halai kon marnidok parjupangan nami mabuan hamu baon. Tu naduminggan maruzahan tu lomo ni roham. Garisi Saulus. Sahalak pangodam, pangasupi, pangalili, pamunui. Parjupangan na doho Tuhan Yesus makusor saluhutna pangatusyon na makusor saluhutna hapor siyaon di bana salilingon makusor saluhutna pangalaho na dietong ibana naung denggan salilingon hape rapar-rapar dui naiko sita di kononna jala si abolok kononna. Hami Tuhan dang halak parisi be hami anggo di hapor siyaon nami do diugamo nami. Hape tupa olo do hami mangodam-odam mangasupi mangalili manang martahi mamunu dopa akadongan nami nang di keluarga. Marhiti-hiti parjupangan nami dohot tuali Yesus Kristus say padaw ma akka pangalahon na mangodam-odam san hami ditongan ni bagas ditongan ni parkarizuan ditongan ni ulaw di balian manang di dia pe hami maringan say daw masyarwas ni huriam pangalahon na mangodam-odam pangalahon na mga supasupi, pangalahon na mamunu, dopak akka dongan nami. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, paingot tami, atik naung sala mangalak karohami, atik naung huat tusihami nang sitong situtu saluhu na dalan nami, songon pakilalan ni Saulusi. Alay dang di pasobuhoy ba na
lam dau manibil siad dalam mi gabi di pakulingi hodo ibana di dalan maldonokod Damaskusi. Saya sunggul-sunggul lood nang dihami ali Tuhan di pardalanan ni parnguluon dohot diha Kristenon nami nae ngadong sada tiki naune manakasi diri nami nunga di dalan nasi tong hami tutuno yang mardalan manangdang sotong naung hupikir hami nang sitok situtu saluhut na akapabenan nami hape tu pa manibil siya dalam sa ilehom matanaw kap rohana ukap dihami marnida manada mengevaluasi saluhut na kaperdalanan ninguru nami asa say toktong pinarguguan nito di parbadia hu pasti hok kami perdalanan nami i hobar tu lomoni roham. Ali di bata Jahoba soda tung naikodoh dohami papitungommu si malolong nami asa buhi hami makalupahon na dipudi. Dungi dapotang ngulu na baru panatapan na baru parnidaan na baru manorutson perdalanan nami do Pak Zulu. Alay dang na madalani mangulahon na Solomon ni Rohabbe, laho mangulahon parsurom mo na mahami, songon hatam tu si Saulusi, borhak maho tu Damaskus. Dungi borhak si Saulusi di sido ibanan dapotan hama malum, di pahisar si malolong na marnida ibana, zaro di zalimana tugas na baru sa naposom si Ananiasi. Pabuan ang dipilih do ibana. Laho manada lo menerohan debata. Laho marnida debata partigori. Laho tumangihon suarana. Jala lubisiani gabe sitidangi tunabinigina dohot nanidana. Nuang pituhan hami paikon sudi hami nang majuhon tuho dia masih benon nami Tuhan. Pabuan ang takas parjupangan nami dohoto ikos saluhut na hami manukun dia masih bahenon nami maruzahat tuhatan. Saya pasu-pasu makaya nakko nakaruas na gabi zut pangalo ditongan di bagasna gabi pangoloi di bagasan Kristusi. Akka pangasupi mu bagabi parholong. Akka na zut mangodam-odam gabi muba para siniroha. Akan nazuzot mangaliliyak kadungan na gabi marikat mamaritahon barita na uli. Akan na say zerzer holam mga sahon guguna doh balga ni botohon na gabi muba si pangasahon Kristus di tonga-tonga ni nguluna. Mauliate madihuali Tuhan, sa ibay maparzupangan nami dohoto ganup ari ganup tiki, parzupangan ni nguru na baru, na sa toktong marpanukun ganup ari ganup tiki, dia ma si bahenon nami, tuho ali Tuhan. Jala urupi mahami marhiti-hiti todim di parbadia, asa say biduk si malolong ngami mamoto dia sakakmu dia lomon roham dia parangya kanauli na denggan nama masu-masu naikos si hanguluhonon nami si parangehonon nami jala si ulahonon nami. Ali Yesus Kristus di bagasa perminggon nami manuguton hubuak kami akadongan namin na tungod di bagasan parsahiton. Grace marsinta tambunan. Amang usinaga na tungod di rawat di ruang asiu. Naomi tubing di respiadi. Hiskia Nathanael marbun di RSCM.
Nyonya Sinaga Borusi Nambela di Pulau Mas, Gloria Emilia Pangaribuan di RSCM, Hotlan Hutahayan di Rumah Sakit PON, Desmond Sianipar di Rumah Sakit Persahabatan. Pati di matuhana sineroham, dohot tangamu na labok naguk huasoy mangenet sahiti sa pamatang na sidagan. Sa dibaga sa perminggon sa daryon, tagan piak na sida di puduman na dihirala, na di jamaho pamatang na sida. Ang giat lumubi hisar hipas ng tuaka tiki na nengro. Sa luhut na kanatongon perawatan dito nga ni bagas na lam tabay mahay pason na. Asa gabi hisar songon dia ketik na persului. Jala mula menguduti akka ulaon na akka persauran na anang akka perminggon na tuaka tiki na nengro. Mauliate madiholi Tuhan ganup hamin aron wang tu bagas joromon dohok namar minggu dito nga ni bagas na sida ganup tu padong bido sahit nami dohok takabuban na mabubani hami dohok mahami Tuhan pasu-pasu dohok mahami pahisar marhiti-hiti hasom dala dohok mahami songo si Saulus pabidok si malolong nami marnida tangamung naguk huasoy pamalupok kami alay na umarga siya di hitsat siyan ngulu nalilingi mangalakka madapoton hamamalum dohot parsuruan ni Tuhan Yesus songon na pinasaha ni si Ananias tu si Saulusi tong mula manakamen no Tuhan marulupuluk matur dinami sonang soharibu-ribuan di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma tuhata hut pasato peliata marhitie kiuris dohot peliata tujulu marede maita. Oh
Ali di bata amanami na di banua gidjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na saulibasa na mauliutu. Upasahat tami masyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harazaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di porti. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asal lam hutadahami godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girigir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbedia magwarmu, say Roma harajawmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songo panasa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangag. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homma damena tutodim. Amen, amen, amen. Kuriani tuhata sian hami saluhu na prahalado ni huriata rodia kaparhubas na makubasi mingguta pasahatot tabi di bagasan holong tu saluhu na kamuama namin na namin ruas ni huriata. Salamat hari Minggu tuhata mamasuhita saluhu na oras shalom.